Вавож ёросысь Брызгал гуртысь тымет быдӟалаезъя элькунамы витетӥ интыын. Иж, Вотка, Пудем но Камбарка тыметъёс бере. Зарезь дурын кадь улӥськом, шуо гуртоос. Тымет бадӟым, микроклимат аслаз. Соответственно, татын тани калык алданы уз лэзьы, уз сёты шуод-а. Тӧл мар ке урмем кадь пельтэ, гужем быд. Толалтэ но татын та площадьтӥ разгон басьтэ но, со татӥ тымет вылтӥ али кызьы ке но тани чалмыт кариськиз ай. Татын мар ке трубае кадь весь пельтыса улэ. Если тани таӵе умой сузямын ӧвӧл ке, адями асконтэм татын бровкаослы луо. Но тыметсы гуртлэн чеберлыкез но, данъяськонэз но. Валамон, лымы солэсь но ярдурезлэсь чеберлыксэ, узырлыксэ али ватэ. Гужем чорыгасьёс, шутэтскисьёс трос люкасько. Чипей, чабак, карп, карака. Мон уг вераськы на ини со семо чукырниез, тушо чукырниез, налем. Котькин но вань шуоно. Юсьёс но пӧртэм, ало кыӵе пӧртэм, ноку татын адӟымтэ, ӵӧжъёс но татчы васькало. Мар ке быдӟа уллёосын. Котькуд тулыс котькыӵе тымет сямен та но сюлмаськонъёс кылдытэ. Но ярам, шуаръяськонзэ гуртоослэн солэсь ноку адӟемзы ӧвӧл. Татын тулыс ву лэзён сӧзнэт рос-прос лэсьтэмын. Очень большой идёт водоём. Напор воды очень сильный идёт. Вот тут даже приезжали специалисты, кошки добавили, чтоб не упирался лёд. Это у нас ледоотбойники стоят. Вот этот слив у нас работает в полную мощность, и у нас ещё две трубы донного сброса есть там. На данный момент одна труба аварийного сброса уже открыта. Та нуналъёсы кыкетӥ гумыез усьтозы, нош оштолэзь пумын, йӧ ӝутскем бере но сое ӧръян понна вылӥ пытсэт ужан кутскоз. Гуртоослэн видеосьтызы адӟыны луэ, макем ву кужмо кошке. Та сӧзнэт 32 ар талэсь азьло лэсьтэмын. Очень много швов уже оголилось. Где шли бетонные стыки, там у них была изоляция очень хорошая. На данный момент всё потрескалось. В том году приезжала комиссия, проверяли у нас тут ГТС, гидротехсооружение, дамбу. Провели здесь, везде замер сделали. В общем, на данный момент готова проектная документация, и с федерального бюджета выделяют нам 50 с лишним миллионов на ремонт пруда. Сӧзнэтэз выльдон ужъёс туэ кутскыса 2024-тӥ арозь кыстӥськозы. Гуртоослэн осконзы вань, та выльдӥськонъёс мукет ужпумез но сэрттозы. Тымет выл арысь аре будосъёсын тырме, али гумыос пытсаз интыяськемын, озьы бере ву ултӥз кошке, нош лэсьтоно вылэм вылтӥз но, озьы будосъёс вуэн ӵош кошкысалзы. Тымет сузяськысал. Светлана Добрякова, Павел Яскин, «Иворъёс».